soko lam so kita mau pengen kawai kuai lam soko lam so wagra ayo loton kita mau long le wagra ayo loton long le wagra ayo loton kita mau ayo lotonไปเทียมล่องเล็กไปเทียมล่องเล็กที่เทียมล่องเล็กที่เทียมล่องเล็กวันราไอ้ลูกต้น video play thế cái tàu Akan apa sebenarnya belai hambai buat matung lai rok no chung tini chini Deura ADC village oja gawo hingke chini Koilashor assembly ni members go rok botongo ebong Chondipur assembly ni members rok botongo kai chung tini i jagawo chini Chondipur ro jara buagra bai chongoi ro hojai chini observer ani tapu okra param gunang Guru Podo Deborma tai ani teaching kaham Dilip Munda borok no tugui angoro phaika tai oro chono lamso khanibo tongo chini Koilashor assembly ni block president tai adong rok kubang chini YTF ni borok bo tongbayo TW borok bo tongo rong ni site of Mumbai chung tini board committee ni kok salainai ni phaithanibo kaham jora kaham romoi phaika kubangma party BJP IPF tini yakarei chini tapu borom gunang Samol Deborma tai Griho Debormani bisingtui in jago pas poribar borok 19 butar phaika ke borok no chung buagra ni Mumbai lamsoko borok thanjau phaimani bagai chung je samung khaidi borok khainani bagai chung borok no kesar ka borok gosika borok thanjau na hamjogo phayo moni bagai chung buagra Mumbai borok no lamsoko buagra ayu lokthum kiprasa ayu lokthum